ต่อไปเรามีนักกอล์ฟนานาชาติอีก2คนครับให้เกียรติมาร่วมกับเราในช่วงเช้าวันนี้นะครับเธอคือเอมี่หยางแชมป์คนล่าสุดของ Honda LPGA Thailand 2019นะครับแล้วก็ชาลีฮอลโปรกอล์ฟสาวดาวรุ่งจากอังกฤษเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราครับ Amy, Charlie, good morning from Thailand. Can you hear me? Hey. Hi. Hi, Amy. Hi, Charlie. Oh, Charlie, you look very comfortable in bed. Yeah, I'm so jet lagged. Jet lag. Okay, well, it's early morning here in Thailand. Thank you for joining us with this virtual player forum. If I could start with Amy Yang. Amy, in preparation for your participation this year, Honda LPGA Thailand, have you locked down the system to play well here? Because obviously you're a three-time champion of this event. Or do you do something new for this year? I mean, I've been doing just same thing and just preparing. I was when I heard the Honda LPGA was gonna play, I was so excited to play again and been working on my golf game. How do you feel now? How's your game? How's my game? It's improving. Last year when we had quarantine, like I had a lot of time to look back on my game and been working on my swing and short game and putting stuff, and it's going a good direction. If you allow me to just sort of recap in Thai also for the Thai audience here. เมื่อกี้ผมถามคุณเอมี่นะครับเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมนะครับว่าปีนี้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมเธอคือแชมป์3สมัยนะครับของรายการนี้เธอก็บอกเธอซ้อมเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เกมของเธอดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของลูกสั้นที่เธอกำลังซ้อมเพิ่มเติม Now, Charlie, you won the Tour Championship in 2016 and I look at the stats and your play. Ever since that win, you have been very consistent, especially with the cut made. I mean, you would not make cut only 1, 2, 3 at the most for the entire season. Very stable, very consistent. How do you maintain that level of play? I feel like my putting in that lets me down. With my short game a little bit. But I feel because I hit a lot of greens in regulation, and I'm always hitting the greens, so I don't really make a lot of bogeys. But I feel like if I get my putter hot, that's when I'm up there and finishing in the top 5. So I just feel like that's where I'm quite consistent. But if my driving's off, that's when I tend to miss the cut. I see. Okay. And how many times have you played in the Honda LPGA Thailand now? I think 2016 was my first year. So I think this will be my 5th time. So it's safe to say that you know the Siam Country Club Old Course pretty well. How do you feel this year about playing here again? I feel like my game is in good shape. It's actually one of my favorite courses to come and play. I really like it there, so I'm looking forward to it. Okay, let me just recap that in Thai as well. เมื่อกี้ผมถามเขาเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมของการเล่นของชาลีฮอลนะครับเป็นสาวจากอังกฤษนะครับวัย25 ปีซึ่งเธอตัดตัวผ่านค่อนข้างบ่อยมากตกรอบน้อยมากนะครับเธอบอกว่าเคล็ดลับของการเล่นได้สม่ำเสมอของเธอก็คือแม่นกรีนนั่นเองนะครับตีไปออนกรีนได้ค่อนข้างดีเมื่อไหร่ที่เธอพัดดีเธอมีโอกาสคว้าแชมป์และเมื่อไหร่ที่เธอ drive ไม่ค่อยดีนั่นคือสถานการณ์ที่ทำให้เธอตกรอบนะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับการ drive และการพัดของเธอด้วยในความสำเร็จ Let's go back to Amy. Amy, you won here. Well, actually, all your wins. You won the Hana Bank in 2013, and then 2015, 17, 19. You won here in Bangkok. Guess what? It's 2021, another odd number this year. I mean, I love on the Thailand event, and I like to. I don't know, I don't know what about it. I like the tournament. I like the golf course. I like the atmosphere of the tournament. I'm so excited to go back. What do you miss most about Thailand? Haven't been here in a while. Oops, sorry. Like a lot of things about it. I miss fans there. I miss playing the tournament over there, and I really like Thai food and just a lot of things.
excited to go. I think you just recently had a hole-in-one in Hawaii, right? Yeah, I did. You do know that if you have one here there'll be a Honda hybrid waiting for you, right? On number 16? Yeah. Yeah. This is a special prize this year as well. Yeah. Now, Charlie, with the atmosphere this year being somewhat different, perhaps you're used to it now having played in some events before, but in Thailand, to have Honda LPGA Thailand without spectator would be very different for us. How is it for you? Yeah, it's annoying because I love playing in front of the crowds, and especially like the first hole there, you have the grandstand and everything, and it's a nice feeling. But we've got used to it now. The crowds with no tour, the tour with no crowds. So hopefully soon we'll have crowds back. And getting ready for this year to come back, what is the next event for you? You play in Singapore first before you come here, right? Yes. Well, this week we're in LA, and then it's Singapore, and then Thailand. So pretty consistently, okay. เมื่อกี้นี้ผมถามเอมี่นะครับเธอเป็นแชมป์3สมัยนะครับเธอชนะเมื่อปี15 17 19ปีนี้ปี21ก็เลยลองแซวเธอเล่นนะครับว่าจะคว้าแชมป์ครั้งที่4ได้ไหมแล้วก็ในการเตรียมพร้อมที่จะมาเธอก็คิดถึงหลายอย่างของเมืองไทยนะครับเธอมีความคุ้นเคยมากเธอชอบอาหารแล้วก็รู้สึกว่าอยากกลับมาเมืองไทยนะครับในขณะที่ทางชาลีฮอลเองนะครับเธอเองนั้นก็คงจะรู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกนะครับว่าการเล่นโดยที่ไม่มีคนดูนั้นแปลกไปเธอบอกเธอชอบเล่นต่อหน้าคนดูเยอะๆนะครับNow, Amy, you have been on tour for about 15 years now. You are one of the leading Korean players and have been. How do you feel now compared to maybe 15 years ago? How confident and what is your goal now compared to before? I'm still learning and still experiencing from each tournament. And my goal was when I was young, I really wanted to make LPGA tour and be a major champion. So I achieved one goal, and I'm still chasing another one. And I'm still learning and working forward. Is Olympic one of your goals? Because last time you went to the Olympic, you were tied for 4th. Yes, it is, and I'll need to work hard on it. Okay, Charlie, have you visited Thailand as a tourist when it's not a tournament week? No, I haven't, but I'd really want to. I was going to in 2019, but I didn't. But I really want to. Actually, one of my favorite things about Thailand is the mangoes. I love mangoes. They're my favorite fruit, and they just taste super good there. So hopefully when I come in a few weeks' time, I'll have some mangoes. Well, it is in season, I think. I was going to ask you about the favorite food, but then I'd like to know that where in Thailand that maybe you have your eye on visiting, but haven't had the chance to go visit. Oh, there's a few islands that my friends have been to, and I really want to go. I don't know their names off the top of my head, but they've been to them, and they said they're absolutely beautiful. Okay, well, when you do get here, be sure to ask somebody local to give you the exact name. Yeah, perfect. I will. Now, you travel awful lot, obviously. How do you manage your time competing, traveling with, especially family time? How do you make sure you have a complete balance in life? Well, I live at home still in England. Like, I haven't moved to America to live. So I'll fly over for a couple of weeks and play a couple of tournaments, and then fly home for a few weeks. So I still get to see my family and friends. That's my main important thing in my life, is to have a good time at home with my family and friends. And yeah, that's what I kind of do. I don't really like to be away from home too much. I get homesick. Okay. ท่านผู้ชมครับทั้งคู่นั้นเคยมาเมืองไทยกันหลายครั้งนะครับว่าไปแล้วในส่วนของชาลีฮอลเองนั้นเธอบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เธอโปรดปรานมากที่สุดก็คือมะม่วงนะครับผมเข้าใจว่าตอนที่เขามาน่าจะมีมะม่วงให้เธอทานนะครับยังไม่เคยมาเที่ยวในฐานะนักท่องเที่ยวทั่วไปจริงๆแล้วเธอวางแผนไว้ว่าเมื่อปี 2019 จะมาเที่ยวเมืองไทยแต่ก็แผนเปลี่ยนไปนะครับก็คงจะคล้ายๆกับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่อยากไปเกาะนะครับมีบางที่ที่เพื่อนเธอไปมาแล้วเธอคงจะอยากไปเที่ยวเมื่อมีโอกาสนะครับ
ส่วนการแบ่งสรรเวลาเธอกลับบ้านค่อนข้างบ่อยนะครับเธอบอกว่าถ้าเธอห่างบ้านนานเกินไปเธอก็จะคิดถึงนะครับทุกอย่างนี้ยังอยู่ที่อังกฤษอยู่ครับ Do you have Charlie do you have any words for the fans here because we won't be able to get too close with you it's going to be no spectator at the golf course we watch it live please say something to the fans that are looking forward to seeing all of you just really grateful for all the other years that they've come out watching us but unfortunately this year you can't but hopefully they'll have fun watching us on the TV and we'll make as many birdies as we can to make it exciting ก็เขาก็จะพยายามแข่งขันอย่างเต็มที่นะครับในการมาแข่งขันถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูก็ตามแล้วเขาชอบเล่นต่อหน้าคนดูนะครับ Now Amy how about you a similar question that I asked Charlie before have you visited Thailand as a tourist just to show up and go enjoy some place without the tournament week Unfortunately, I haven't been to Thailand as a tourist yet, but I want to in the future. Is there a favorite food, Thai food? Because now we are known worldwide for our cuisine as well. Do you have a Thai dish that you like? I like, I do like mango too. I like to have mango with sticky rice. I always get it every night. We'll make sure to have one plate and then you and Charlie can duke it out who scores better and it gets the mango. Deal. One more question. I would like to ask, because right now as we speak in the studio here, it's raining hard here in Thailand. I'm not sure when you are going to be here. Assuming that it is slightly wet, if it's damp at Old Course, Amy, what do you foresee to be the challenging part if it is raining here at the Siam Country Club? Oh, is it? Oh, I mean, the course, some holes are playing pretty long, so be a challenge to play some longer shots in. Course, rainy condition won't be easy as well, but just happy the tournament will be happening and I'll get ready for it. Amy, please say something to the fans, the Thai fans that are looking forward to seeing you again, and maybe to win for the 4th time, to be the first person to do that. Thanks for following ladies golf, and I'm so excited to go back and hopefully they show us a lot on TV and see everyone in Thailand. Very good. How about you, Charlie? Same question as Amy before about if the condition is wet and damp at the Siam Country Club, what challenges do you think awaits you? I think the trouble is for me is like trying to keep dry, but then you have your waterproofs on and it's so hot and you don't want to be over hot. So that's it. Just trying to keep dry. But I don't know. I think the golf course can play long when it's wet, but then the greens are super receptive, so it kind of evens itself out. But yeah, just kind of like Amy said, just it can be a little bit long, but yeah, keeping dry is the main thing. Do you think the greens, the speed of the green, the putt will be easier if it's a little damp? Yeah, I can't quite remember what the greens are like, but usually I think they're quite grainy as well. So getting the speed into the green and down the green when it's wet can be a little bit tricky. I see. Well, thank you very much for joining us, both Charlie and Amy. I hope you have a safe couple of weeks, and we look forward to seeing your performance here at Honda LPGA Thailand. Thank you. Thank you. Thank you. ท่านผู้ชมครับในส่วนของการได้พูดคุยเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่ได้แปลทุกสัดส่วนนะครับเพราะว่าก็ดูเหมือนว่าจะปล่อยให้เธอเหงานานไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเท่าที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับบรรยากาศของทั้งสองคนนั้นเอมี่เองคงจะรู้จักสนามแซมพาร์คลับโอคอสค่อนข้างดีมากเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าบรรยากาศของการแข่งขันนั้นฝนตกแฉะความท้าทายอันหนึ่งก็คือสนามมันจะมีบางหลุมที่น่าจะท้าทายขึ้นเพราะว่ามันจะกลายเป็นหลุมที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับชาลีก็มองภาพเดียวกันในเรื่องของระยะความท้าทายที่ว่านั้นบนกรีนอาจจะมีความเจ้าเล่ห์เพิ่มเติมด้วยซ้ำเมื่อสภาพกรีนเปียกนะ
ครับในฤดูฝนเรายังไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมในสัปดาห์ที่เขามาแข่งขันกันแต่ว่าณเวลานี้ที่เรานั่งพูดคุยกันอยู่กับเขาเนี่ยฝนตกแน่นอนนะครับแล้วก็เขาเองจริงๆแล้วสาวชาลีค่อนข้างชิลมากเลยนะครับพาเราไปพูดคุยด้วยถึงห้องนอนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนที่มาพูดคุยกับเราครับ